Ureueng nak meutheun ie bacut. Nak meutheun ie bacut, eh? Tadi fungsi berarti fungsi, memang fungsi kan jak keunoe untuk jak. Syedara lôn, dahsyatnya banjir bandang yang menerjang Bireuen memperondakkan ratusan rumah hingga hilang, rusak dan masih berbalut lumpur. Hingga Kamis 4 Desember 2025, warga masih bermalam di masjid dan meunasah seperti warga Desa Uleue, Alue Kuta, Peunjot Jangka, dan sejumlah desa lainnya. Begitu juga warga Desa Kuala Ceurape, Rancong, dan berbagai desa lainnya mengalami hal serupa. Ramé, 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 no. Ramé, manyok ka iwoe amai keupuan, bèk meulhö inoe sabe roe. Na nyang reubah kra, nyang malam bèk neutanyong, Pak, kra kri lam seupôt buta. Kra kri lam seupôt buta. Nyang bèk. Hingga Kamis, rumah yang rusak serta diselimuti lumpur belum mampu dibersihkan karena ketebalan lumpur mencapai 50 sentimeter lebih. Salah satunya di Desa Uleue, Peunjot, Alue Kuta, Kuala Ceurape maupun Cot Ara. Puluhan rumah terlihat dipenuhi lumpur, jemuran kain, peralatan rumah tangga mulai dikeluarkan untuk dibersihkan. Pemiliknya mengungsi ke meunasah maupun masjid terdekat. Mereka tidak tahu sampai kapan akan berada di lokasi pengungsian karena ada yang sudah tidak punya rumah, rumahnya rusak maupun dipenuhi lumpur. Dari Bireuen, Yusmadin Idris, Serambinews.com. Suryani. Suryani, Uleue, apa Uleue? Kiban kejadian pun kamoe teubiet dari rumoh, ie ka ék keu ie, Pak. Oh, nyan kamoe meulindong bak rumoh Kak Salamah hai nan di Keujrat. Na rumoh gobnyan meutingkat, ék keunan na meuseureutoh droe ureueng. Droe ureueng. Aneuk miet hana éh, nyang uroe malam hanjeuet taéh, duek meunan lagèe ureueng Samadiyah. Jadi dari Rabu sampai Hamèh neuduek inan? Oh, hana, ban singoh jak ju keunoe, ban ka dit ie lheueh uroe. Jak ju keunoe lom, hana pat taduek ideh aneuk miet, ie hana sakét, ie sakét, aneuk miet hana pat rha. Nyang ureueng peue melahirkan bunoe, nyang Jibaplueng ngon jalo lé ureueng gampông. Jibaplueng rot keunaran hanjeuet jak rot jalan, mai mamè nyang neuheun, nah. Nyoe gampông Uleue habéh keunoe mandum. Habéh mandum, Pak. Kamoe nyoe lumpur mandum dalam rumoh, hanjeuet muwoe. Hanjeuet muwoe. Oh, nyang brat daerah blah deh. Blah deh? Nyoe, keunoe hana that lé. Hana that lé. Blah deh brat rumoh kamoe. Kok jih magun-magun hana pat lé, Pak. Teupeu dapat lé. Teungku di Lampung. Oh, susu keu aneuk miet nyoe jeuet neubantu SGM, Pak. Lagèe aneuk lôn ka hana ipajoh bu. SGM 3 plus. Nyoe, neubantu. Ramai that aneuk miet, noh? Sabab taneuk bloe pih hana lé. Teupeu dan lé. Susu SGM nyan, Pak. Rumoh ka reuloh. Rumoh. Na ureueng na nyang reuloh, na nyang hana. Ladôm kai mamè teuk dapu ka hana lé nyang pana. Hana mandum reuloh. Na le keu. Jadi malam nyan teugeujah that teumong ie rayeuk that, eh? Yo, keujadian jih, poh 7 beungoh lah awak lôn teubiet. Uroe peue keujadian? Uroe Rabu boh ni, ya. Tanggal 26. Oh, 26. 26 ka meuli trok ie, ya. Malam ka trok ie, teuma golom tamong lam rumoh, beungoh ka itamong. Pokok jih awak nyoe, awak lôn teubiet dari rumoh ka teukai keuieng hai dan tacok ija nyoe dua krek. Tasitot jih ka trok ie keuieng. Alah, meunyoe trok malam tak hana habéh, ka habéh awak lôn mandum. Ya kah? Ya, oh. Alah na rumoh gobnyan saboh. Nyang sagoe nyoe rumoh nyan ju. Alah na rata sagoe na rumoh, Suami droeneuh, suami droeneuh? Suami lôn, gobnyan ka geuwoe rumoh nyoe, tik apa pesan rumoh. Aneuk miet padum droe? Aneuk miet lôn, lhèe, Pak. Lhèe. Nyang keu nyang sidroe jeuet susu neukira laju. Nyang péng hana lé, hai ka jimè na péng dua, hana teumeung cok péng ka. Nah, apa kan kondisi nyang lagèe nyoe? Nah, di mandum. Brat laju. Angkeu hana meuduek lé deh, ureueng melahirkan nyan cukôp sayang teuntara. Jipeuék peutreun lhèe goe lé aneuk muda gampông. Han leupah. Jipeuék peutreun. Peuék rakét bak pisang, patah rakét bak pisang, peuék lé keudeh u rumoh, diringon ka licén. Ha. Sabab iyup hanjeuet duek, ah. Hanjeuet duek lé. Alah hana rhot idum. Lhèe goe, lhèe goe peutreun barô jeuet ba. Barô jeuet mè, nyoe, barô jeuet ba. Mè u luwa. Nyoe, ba pih keudeh rot, nyoe jeuet keunoe jalan nyoe. Teuga that arus jalan nyoe. Teuga that arus, eh? Payah ba keudeh rot-rot likot rumoh ureueng nak meutheun ie bacut. Nak meutheun ie bacut, eh? Tadi fungsi berarti fungsi, memang fungsi kan jak keunoe tu jak uroe Hamèh phon keunoe mi. Nyoe uroe Hamèh. Uroe Hamèh, uroe Hamèh keunoe. Nyoe uroe Rabu keujadian, ah. Nyoe uroe Hamèh. Nyang keu alah na rumoh nyan man ka abéh mandum. Rumoh nyan. Oh. Pak hana meutuah taneuk. Ya, man. Ya, ya. Jadi bak rumoh, bak bubông-bubông rumoh ureueng ju, ah? Oh, hana ureueng ék bak bubông bak keunan mandum. Oh, keunan mandum. Jadi lorong Teungku Lampôh rumoh gobnyan. Lorong ngeujeh keudeh sabab rata lorong na rumoh meutingkat. Oh. Nyang lagèe rumoh nyoe ureueng teubiet dari ideh keunoe juga ék. Oh, bak rumoh-rumoh tingkat. Nyang sagoe ideh ék ju rumoh Tokedin. Jadi. Angkeuh na muntong na rumoh ureueng nyan nyang. Meunyoe lampu kan hu na malam. Hana, seulama nyan hana hu. Sampai noh hana hu lam. Hana hu, bah. Hana hu lam. Nak meujeuet lampu ilèe. Aneuk miet sakét, sakét ék malam. Tumbang tower. Oh, nyang tower rayeuk tumbang. Nyan hana pat tapeugah haba, trép bacut proses, Pak. Trép bacut proses ini. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.